Rahmatulláhi wa barakatuhu. Hálama dekónniya, Islami mudaiya, manúic sóiya. Iín hodún ziín niki notun aiccé de híin ibá. Hála, onorá aiccó de hodin ór Arkanottú? 4 mac ór. 4 mac ór. Toóu one ziín niki Islami modot sailá, toóu onorá Islami faiyó né? Iín diyé de onoráre zeggúa niki Malaysiattú hontú? Añár uggúa hála no buzó? Tuñí murubbi sáb ze añár hálaye onorálla Islami fathái diyé, yíanor mazé onorá ki goríba ze? Keén ze? Fañs ottó nomásor mazé onorá dua goijjó ni? Eçé óiye ze no zonor mal hozon, ekzon, duizon, tinzon, sairzon, fañszon, sózon, sát, ancto, no. Hozonor ze? No zonor. Tóile ar duwá gaththí yóde tuáñra fúañti nú aiyé dé, hítar mazé onorá foóñsai diyó ni ze? Fúinno no ze? Añár hálar fua uggúa zibá garíttú estidin óiye, fuaré ekká hóiyate basaibólla, hóiyat bóccic goríbolla, añár hála burá óiye, añár hálattú ekká amodoni borkot dibolla, akibet tomar kalma nosiyot moot goríbolla, onorá ki goríba ze? Fañs ottó nomásor mazé dua goijjó ni? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.